Bueno, para esta tarta fresquita de limón vamos a necesitar nata, azúcar, un sobre de gelatina de limón, queso este que tenemos aquí que es muy suavecito, ¿eh?, y además natural, y un limoncito también para la decoración. Aquí tenemos el queso, ahora vamos a añadirle la nata que tenemos aquí. Estas tres cositas las vamos a mezclar todas bien mezcladitas. Y cuando estén todo bien mezcladito, vamos a añadirle el sobre de gelatina que anteriormente ya hemos disuelto y hemos dejado.